Александр Михайлович Топановтың адынаң Хакас национальнай театрның иң чарых чылтыстарының пірсі Мария Костаякова полча. Мария Павловна ойыннарда хубулчатхан омаларын прай ибіре сағынып, киртістіг пӱдір салча. Полған на аның омазы театр улузының паза кӧрігҷілернің хайиин тартыпча. Актрисаның ойынын театр критиктері пӧзік паалапчалар. Минің сағызымда ам даа ол чайап салған Мария Стюарт, Миссис Форд, Чеховтың Ӱс пиҷезі Наталья, Айгу Бегин, Алун, Абыя, Майрус омалары. Синің харахтарың хурағай ниме осхас. Хурағай ниме осхас. Анаң син чааға парыбысханда, кӧп хурағаннарның харахтарынзар пахлаам. Ну, ниме, тирге сағынғазың, алай мині алғыс тирге сағынғазың ма, алай хортығыс тирге сағынғазың. Анда даа синнең уят салғам сурарға. Син ниме? Син ӱгредігліг кізізің. Педтехник. Кічігдең сығара піди сағын кӧрзе, сағынчам, прай минің чолым, ниме, театрзар айландыра парған полар. Театрзар, ниме, істерім андар істелген полар. Мин кічігдӧк анда, ниме, школада айғасчаңмын анда. Стихтар хығырҷаңмын анда, балалайкадаң пістің анда хакас тілін апарҷаң, ниме, адын ундут салғам, уже нинҷе чыл ирт парды. Анаң, ниме, пістің пение ол туста полҷаң, піс анда сарыннар сарнаҷаңмыс, анаң драмкружок полҷаң, піс анда тоже матап ойнаҷаңмыс. Эм «Молодой гвардияны» Фадеевтің піс анда ӱзӱктер турғысхабыс. Мин, естественно, Юлиана Громова полғам. Тӧрееннең ӧттіг ӱнніг хызыҷах матлама кибелістерні хығырҷаң. Іди пір хати ағаа 15 частығ ӱгренҷі пістің саблығ чайаачыларыбыснаң хада Сибирь синіндегі смотрға парып, улуғ сценаа сығарға ӱлӱс тӱскен. Георгий Иванович Челбораков, ол мині Педрис-Пӱдристі ещё помнит. Мин анда кем, Вера Топоева анда сарнаан, вот, анда. Ниме, анда чӧргебіс. Смотрлар же полҷаң, смотрлар, анаң район, анаң область, ол туста же область полған, анаң край полҷаң, анаң крайдаң зональный смотр, вот, Новосибирский тире. Читкізе. Я, читкізе, анда чит пар килгем. Анда ещё мин «Лиственничная гораны» орыстап хығырғам. Аның соонаң Мария Костаякова пірдее сағыбаан улуғ сабланыс килген. «Комсомольская правда» газетада сых парған абахай хыстың сомы кӧп чӱректі тибіреткен. Ағаа, кічіг аалдағы чиит хысха, тиксі Совет Союзынаң пічіктер килҷең. Ох, аның письмолар хыылабаҷаң маза, чир ӱстӱнең прай. Все предлагали любовь и дружбу тигі. А піс хызыҷахтар письмоларды піди, ниме, таллап алҷаңмыс, кӧбізі солдатта пасчаң на, ну, чиитте. Анаң, ниме, карточкаларын сылаҷаң на. Хай пірелеріне нандырҷаңмыс піс хором. Чыылызып алып, хынығ же. А сірерге анда даа нинҷе час полған? Может, 15 полған, может, 16. Самый алығ тус. Вот. Андағ полған. А оларға, піске хайарға, оларға маң чох полҷаң. Піс же, ниме, минің іҷем чалғызаан пісті ӧскірген, а пабам пасха семьяға парысхан. Аннаңар, андаңар чох алынча. Аннаңар піске пос-позыбысты азахха турғысхабыс. Іҷем піске прай ниме чоохтап пирҷең, но ниме ит саларға кирек. Иди ӧскебіс. Іди ол чиит тузында чылтыстарның ағырина саптырбин халған. Ол хылии ағаа соонаң идӧк чахсы полысхан. Чуртас ойлап полбаан, че олған тузында чиитті анзы пілдірбеҷең. Мині кем, анда директор пістің, ол, ниме, был заинтересован, хайди чиит нимелер, специалисттер кирек, ниме, агроном поларға, анда ли зоотехник поларға. Вот, пісті олай чӧптеп чӧрҷең. Андар паразың, мындар паразың. Ну, хайди даа, а кічігде мин, ниме, балерина поларға сағынғам. Кічігдең даже мин, ниме, сӧӧгі чох полғам. Хайда-хайда, ниме, хайди тигі. Пістің анда ол туста пирамидалар же турғысчаңмыс. Мында алтында, аның ӱстӱнде, ӱстӱнде. Я, я, піске читкен. Аның мин иң ӱстӱнде полҷаңмын. Ну, кічігде мин уғаа, ниме, сірбек полғам. Хакасиядағы театр тоғынҷыларының пірігізінің сцена устары тӧреен чиріне тіп, уғаа чахсы чӧрім пар. Оларнаң хада пір хати піске Мария Костаякованың ӧскен чирінде, Куйбышев аалда поларға киліскен. Андағы чон Александр Михайлович Топановтың адынаң Хакас национальный театрның артистерін уғаа чылығ удурлаан. Анда даа Мария Костаякова Хакасияның паза Россияның саблығ артизі аарластығ аттарға турысхан улуғ ус пу сцена сығарда кічігдегі чіли чӱрек талбырап чадып піске азынған. Мында 5 чыл алнында мында піс школада, ниме, ойнапс, тоже концерт, ниме, идіп килгенде, ниме, анаң кирілерді кӧр салзам, я, ым килче, а ол, ниме, іҷемнің хада ӧскеннері, ниме, харахха урун парза піди. Іҷем чиитке парысхан, ол 72 частығ ла. Аның, ниме, хада ӧскеннері ам даа изен-хазыхтар. Аның, ниме, аның, видимо, ниме, кізінің чӱрее тығырыпча. А ӧскен, ну, конечно, мынаң мин нинҷе иртӧк же парысхам. А ӧскен чир ол ӧскен чир тартыпча, ниме, чӱрек кӧріпче. И всё равно син хайди даа, ниме, чӱрек талбырапча. Мин тӧреемде Хыстайах заимказында. Ол Хыстайах заимказы піс анда, ниме, турғыс салғабыс анда, хайди тирге, чечпе ат палғаҷаң ниме. А ол Хыстайах заимказы, ниме, тігі пістің пу Аттығ кӧлдің тоғыр анда пии хазында, анда полған Хыстайах заимказы. Тӧріптірбін мин анда. Ниме, кічіҷек тӧріптірбін, ниме, пес ӱстӱнде пыстырбын. Анаң, но, андағ, іди тӧреем. А, ниме, іҷе-пабаларым, туғаннарым прай мыннаң, Хойбалла оолы, Хойбалла. Ниме, сағызымды минің, піди сағын кӧрзе, я. Киҷе ле тоосхан осхас пілдірче, киҷе ле мыннаң парыбысхан, ниме, ӱгреніп, театрда тоғынчатхан. Хайди чыллар табырах ойлапча, о. Мария Костаякованың улуғ искусство, театрзар чолын кӧстебіскен улуғ ла агрономға ӱгренерге парарзың тіпчеткен пастых. Пу набор полғанда, ниме, улуғ, этот, директор, нимелік, ол тустағы джиптіг, ниме, киліп, анда пістің, видимо, пиидең, ниме, позвонили. сығдыратыбыстырлар анда, что палалар кирек мындағ, ниме, ӧткін палалар кирек, кем андағ чайаачы нимеліг. Анаң пістең, я, оңдайлығ, ниме. А мин ол туста, ниме, маманың орнына хой хадар чӧргем, чалаң. Анаң ол, ниме, одыртып алып, анаң піс пизее парғабыс, анда ӱзӧлең ме, тӧртӧлең піс анда парғабыс. Пиде, анаң анда Сергей Васильевич Гиппиус полған и Борис Афанасьевич Киреев ікӧлең килгеннер. Всё. Анаң Ағбанзар хаҷан килерге чоохтабысхан, анаң Ағбанзар килгебіс. Анда идӧк лиственничный. Да? Я. А кӧп нимені анаң, ниме, Тургеневті хығырғам мин анда, ам уже ундудыл парған. Лиственничный гораны хығырғам анда. Анаң проза полған, прозаны хығырғам, анаң отрывок, хайдағ-да, ниме, анда турлар же полған. А отрывок уже піс, Эльза Михайловна піске таратылған. Уже анда мин Аннаны ойнаам, Маконның отрывогын. Піс анда Гошадаң ойнаҷыхпыс па или Васядаң. Пӱӱл ол 1969 чылда Ленинградтағы театр институдында ӱгренерге алылған студиянаң сыххан устар театр сценазында 45-ҷі чайаачы сезонын тоғыт парчалар. Сцена чылтыстары чӱзерлеп аймах омалар чайап салғаннар, чонның хынызына хаҷанох турысханнар. Че андағ матлама ус полар ӱчӱн пастағы халығлар ол 5 чыл улуғ городта театр паза кино актёрына ӱгренері полған. Сидік, че сыдасханнар. Піди хынығ полған анда, піс алах чӧрҷең. Анаң пастап килгенде пістің анда общежитие, анаң Опочинина 8-де чуртаабыс. Улица Опочинина 8 туразында. А аның алнында пір ай піс, ниме, Сестрорецкийде чуртаабыс, Ленинградтың алтында анда, улуғ нимес городта анда общежитиеде чуртаабыс. Ну, хынығ же, аалда же колбасаны харахха тың кӧрбеҷеңбіс. Анда, я, мына мындағ колбаса ал полҷаңбыс, халаста. Анаң пола-пола 150 грамм колбаса, пір тілім халас. Табырах ирт парған ол, пірер булка, пірер, ниме, чеен ниме. А піс анаң, ниме, удаа сағысха кирчебіс, хайди иди чуртаабыс. Мин пастағы курстаң сығара тоғынғам. Минің улуғ іҷем, пиҷем чоохтаам же, ниме, политехническийде ӱгренген. А іҷем чалғызаан піске сидік полған, ну, 10 салковай ӧсчең, 15 салковай, аннаң кӧп нимес. А ниме, анда пістің общежитиенің хыринда анда фабрика полған, ситценабивная фабрика имени Слуцкой. Вот піс анда Надя Чирковадаң піс харағы сменада анда тоғынғабыс. Анаң мин телеграмма тарат чӧргем ещё, но анда маңнанмаам уже. Анда ӱгренерге, анда определённое время же киліп, аны надо тарат чӧрерге. Анда ӱр нимес. А ол фабрикада тоже сыдиға сидік полған анда. 11 час 30 минут харадаң 6 часха теере надо полған тоғынарға. А кӧбізі пістің анда тоғынҷаңнар. Хада ӱгренген нанҷыларының ойынына пастағы афишаны Мария Павловна хайраллап халған. Соонаң кӧп афишалар полған, хай пірезінде Мария Костаякованың сомы, ӧӧн роль, че пастағызы, ол иң аарлығ. Мында олар ам даа студенттер, паза оларның алнында илбек чол, пызыңнап чатхан чылтыстар паза прай чуртас полған. Пу иң пастағы пістің афиша. Пуны піс, ниме, ікінҷі курс соонаң, ниме, уже Хакас облазын аразынҷа ал чӧргебіс. А мында удур-тӧдір піс позыбысха нимелер пасхабыс, пістің мында ӱгретчілерібіс кизіп піске алғыстастар алғап пар, ниме, прай паслааннар мында. И мында пістің прай, ниме, кем мында? Мына педагогтарыбыс, Гейпус Сергей Васильевич, Доржина, Киреев, Небельская, ол прай пістің хада чӧрҷеңнер. Небельская Ольга Ивановна, ол улуғ частығ уже чӧрбеен, Субботовская Любовь Михайловна концертмейстер полып пістің хада чӧрҷең. А Елена Михайловна Сагалакова піс пос тілінең, ниме, ӱгреткен, пістің ӧк мында чӧрҷең. Валентина Болгановна Доржина, ол, ниме, аспирантурада анда, ниме, ӱгренген буряткадаң, бурятка, Бурятия чирінең. И мында, а мында Христофакис Такис, ол пістің хада ӱгренген, ол Кипрдаң полған. Піс аннаң как раз нимені, уже тӧртінҷі курста, «Леди Макбет» Шекспира отрывок делали. Испалатовтың, піс, Коля Испалатовтың, ол піс аннаң ам даа чоохтасчабыс. Ленинград, Питерде, ол питерский. Анда чӧрзе, мин тоғасчам аннаң. Ол ам даа изен, хазых тоғынча. Вот. Прай орыс тілінең пазылтырлар алғыстарын. Я. А? Маша. Прайзы, прайзы. Машенька, Мария, я. Машута, Маша. Прайзы, а мында, мынзы, вот, Доржина, Машенька, верю в тебя. Мынзы Сергей Васильевич, с лёгким паром. Мынзы Субботовская, счастливой длинной дороги в искусстве, так держать. А мынзы Юра Котюшев, что ли. Вот мында. Пу афишалар паза сомнар саблығ актрисаның чайаачы чолының киречілері полчалар. Оларны кӧргілеп, Мария Павловна ойыннарны, чорыхтарны сағысха кирче. Минің прай хызыҷахтарым: Люда Котникова, Надя Чиркова, Валя Сабанина, Мария Костаякова, Аля Селигеева, Света Чебодаева. А мынзы уже минің, ниме, минің хонғаным Николай Тачеев. А мынзы ӱгренчеткен туста, ниме, тігі, ниме, пістің курс прай мында Добров, ещё «Ленин чолы» газета, анда «Ленин чолы» газета же полған. Ана мында прай піс килген, тоже концерт ал чӧргебіс. А иргі музей мында полған, ниме, ещё ағастаң иділген, мына пу туста піс андабыс. Піс ол музейді застали, мына аның хыринда. А мынзын уже тоғынчатхабыс піс, ниме, тігі, пістің трио полған уже институттох, піс ӱзӧлең сарнаҷаңбыс. Света, Валя, Маша. А, ниме, а мынзы піс нимеде, Киргизияда гастрольға чӧргебіс. А мынзын Алексей Афанасьевич Арыштаев, Клара Егоровна Тогочакова, ниме, Мария Костаякова, піс мынзын, ниме, «Привидение» и Генрих Ибсеннің, ниме, пьесазын піс ікі тілдең ойнабыс. А аны тілбестеен Дмитрий Макарович Килижеков. Театрда ойынны пӱдірчетсе, чахсы пілізіп ойнапчатхан артист полза, ойнирға даа ниик тіп ӱлесче чайаачы узубыс. Ниме, хайди тіпчелер, партнёрла, режиссёр же, если, ниме, ӧӧн кӧр табылза, ниме, ікі кізіні, это и чахсы и режиссёрға, и артистерге. Хайди даа иди киліс парған. Я, Алексей Афанасьевич минің театрда ӧӧн партнёрым полған. Піс аннаң кӧп-кӧп рольлар толдырғабыс. Чииттерді, хынысты ойнабыс, анаң ине япчахты ойнабыс, нимеде, сас тойында. А институтта минің ӧӧн партнёрым Стас Ачытаев полған. Піс аннаң и, нимені, Анна Каренина с Вронским иткебіс, анаң Аксиньядаң Григорийді иткебіс, анаң, нимеде, ещё, ой, сағыстаң сых парған. А анаң Стас чӧріскен, а театрда партнёр чох, уғаа сидік. А халғанҷы туста мин кӧбізін чиит тустарында піс Гена Чаптыковтаң ойнаабыс, Эльза Михайловна, піс аның анда Чуртананҷы Ундуба, анда піс аның хайда ойнаабыс, аның ниме, «Чалыннығ оттың харахчазында» піс аның тоже, ниме, Айгобигиннің Барсбекті ойнаабыс. Аның нимеде, аның уже соонаң піс, ниме, Іҷе-пабаны ойнаабыс Генадаң Ада чирінде. Ине дее киліс парча. А мынзы ниме, кічіг тігі Акун. Мында тӧртінҷі или пизінҷі курста, ну, ещё ӱгренчеткенде. А мынзы мин Доможаковтың хайдағ-да кӱнінде, ниме, аның алнында Доможаковтың, ниме, «Лиственничная гораны» хығырчам. А мында ӱзӧлең, Клара Егоровна, Миша Топоев, Маша Костаякова, пу, ниме, спектакльдаң «Чуртананҷы Ундуба», ниме, Валентина Гавриловнаның. Мынзы Алиса Кызласованың состойында, пая чоохтабадым, мынзы иней-апчахты ойнапчабыс піс. Я, я, я. Хырыхчыс, я. Я. Может, сала кӧмес, ам иней-апчах ойнапчабыс піс. А пістің оолғыбысты кем, Витя ойнапча, пістің однокурсникібіс. Ну, театрда дее полча. А мынзы, мына, «Чалыннығ оттың харахчазында», ниме, репетиция тузында, мында тігі Анатолий Васильевич, ниме, Герман Николаевич, прай изен хазыхта, мында маскалығ андағ. А мин мінебін. А мында пу ипчі Хызылчардаң, по-моему, килген пластика турғызарға. А мында Ванядаң піс «В поисках радости» Розовтың пастағы чылларда, по-моему, 78 пе, 79 па чыллар тузында. Минің мында. Мынзы Эзоп Фигейредо, мин Клея. Вот, мында Дмитрий Макарычтың «Привидениеде», Ибсеннің, ол минің абамны ойнаан. А піс Лёшадаң, кстати, вот Лёша Арыштаевтаң піс анда тоже любовная, это самая, пара была. Партнёр полған. Я, партнёр полған. А мынзы, ниме, Витя Коковтың Эзоп. Син пас! Айкос, истер кирек чоғыл арамды. Сымнап алам мин. Че чарат мағаа тізеге тӱзерге. Сағаа ноо ниме кирек? Сухпа пісті ирее чабығ талайына. Пабам ӧтірткен ӱчӱн ӧсте албин ма? Ноға андағзың за, парыс? Ис. Харындастарымнаң парам. Аннаң хада аҷамны чептирбіс. Аарлығ ат тіп. Каган адын тіп, аарлазын ол сині. Артыс ал мині. Чалғызар. Мағаа чалғызаан халарға кирек. Час орай поларынаңар сағын. Че ам пар. Ис, Бауси. Истіпчем. Хатун. Чоохтазар чооғым пар. Истер хулаам прай сірерде ле. Чоох сірернің хызыңардаңар парар. Тойхолдаңар ба? Я. Хайди кӧрчезің Танюкты Мурадына? Хырых хусха пора тайла чіли. Хайха пил, хайха пали, халтырап. Ам, Бауси, ис. Танюктың оолғы Йолых тигінҷі худалапча Тайхоны. Хайди? Танюктың оолғы миннең тоғынмазарға хынча. Хайдағ-да тігі табығаш садығҷызың. Син позыңны иди тӧбін тӱзірбе. Чӧпке кірчезің ме? Прай чӱреемнең сірердеңмін. Прай торғым худымнаң хада сірердең. Прай ниме кирек иділ парды. Хызың миннең хада парар. Мин амох алғаныма кірем, парчазын піс аннаңар прай пӱгербіс. Айко, тохта. Нимедір? Тохта, тігі, чарабас ниме хайдағ-да. Ниме чарабас? Ну, чазыт нимемні сығарчазың. Кирек мындағ. Син пастап мағаа мазах пир. Хынған хызыма пірдее чабал ниме хыял полбас тіп. Кирек кізее тігі сӧс пир. Чидер, чидер, тур кил. А мында афишалар, пістің мында 94 чыл, піс уже 74 чылда тоосхабыс. А 94 чылда пістің ниме юбилей полған, прай чыылысхабыс. Пістің анда ӱгретчілерібіс килген, Ариадна Николаевна Кузнецова и Любовь Михайловна Субботовская. Піс, аның Эльза Михайловна изен хазых полған, олар піске пазох хатабох мында алғыстар паслап пиргеннер. А мында Мария. А мынзы минің 20 чыл мының алнында Эльза Михайловна ниме турғысхан, Мария Стюарт, минің, я, ниме, минің пайрамнығ ир полған, Шиллердің Стюарт. А мынзы піс ниме имезе чӧргебіс. Бишкексер чӧргебіс. Мында как раз піс Генадаң, Геннадий Николаевич Чаптыковтаң піс как раз нимені ойнапчабыс. «Чалын оттың харах чазы», мына. Аннаң ӱзӱктер. Юра Котюшев, Герман Николаевич, Инна Майнагашева, Иван Солодинов. А мынзы прай пістің чалтырама, пістің, минің арғыстарым. Чайаачы устар. Мында ещё Арнольд. Мында ол студенттер тоосхан туста. Сірер піске кӧзіт пиріңер, ой, афишаларны кӧзіт пирдіңер, я, а вот пу, нимелер, программкалар ба? Я. Анда же пастағы сірернің пар, я? Хаҷан сірер наа ла пастазар, невозмутимый или возмутительный Ходжа Насреддин, иң пастағы піс аны тігі нимеде ойнабыс, тігі учебный театрда. Нинҷе курста полғазар? А анзы уже тӧртінҷі курста полған. А мынзы мин пу ниме программканы хайда-хайда хайраллапчам, мында мағаа ӱс кізі алғыстас пасхан, мында Эльза Михайловна, мынзы ниме Карим пасхан, первой принцессе тюркского каганата на хакасской сцене с уважением, маленький автор. Позы пасча. А мынзы Бердікулы мағаа пасча: обаятельная, капризная, искренняя актриса от искреннего сценографа. Мин уже ӱчеспін. Тигі. Хайди ӱчес? Мағат саринаң. Мағат саринаң, конечно. Упёртый тіпчелер аны. Анзы хайда сизінілче? Прай чирде, тоғыста. Рольлар. Рольларда, тоғыста, чуртаста. Мин сағынған нимемні хаҷан даа, ниме, читіре идерге сағынчам, итчем. Мария Костаякованың чайаан омаларына морсынып, ая сапханнар аймах пасха хазналарда. Хакас театрының ӧмезінең хада ол Германияда, Финнерде, Турцияда, Моол чирінде, Башкирияда, Татарстанда, хырғыз, казах, пӱрӱт, алтай, саха, тыва чирлерінде полған. Ус, мының алнында піс же ӱзер ай чӧрҷеңміс. Кӧнектіг, тастығ, плиткалығ, нинҷе пар палалар, прай хада чӧрҷеңміс. Пастап областьча чӧрҷеңміс, ниме, ікі группа полҷаң. Пір сари пір саринзар парир, пір сари пір сарин, анаң алысчаңмыс. Ағбан тігі саринаң, Ағбан пу саринаң, іди чӧрҷеңміс. Ам пір-ікі кӱнге дее сығам, мың чоғыл. А мынзы, ниме, Германиязар мында чӧргебіс, ниме. Я, аны тігі «Белый олень». Пістің группа мында пол парған тӧрт театрдың, тӧрт прай Сибирьдегі театрдың. Мында фестиваль полған, ниме, 93 чылда. Мында буряттар, хакастар, алтайлар и тувалар. Кем сірерні чыып алған? А пісті чыып алған кем, ниме, Беттина Воевода, ол, ниме, влюбилась тигі парсыснаң, нименең, хыныснаң Сибирьдағы чоннарға, ниме, хынып, ол чирге килче. Амға теере чӧрче ол. А мынзы ещё пір мындағ афиша пар. Мыны, пу афишаның биографиязы вообще хынығ. Нина Серафимовна нода туста тігі Турциязар чӧрерге килістір анда Женя Улубашевтің чізе. Аны кӧрзебіс, тидір, анда пістің хыс анда. Анаң ол афишаны ағыл килтір. Оказывается, мында тӱрк кӱннеріне фильм кӱннері полтыр хайдағ-да. А мыны піс суурғабыс тігі Ағбан пилтірі чазыда, піс анда Барысбектің кӱннерінде анда полғанда, піс и тӱрктер, ниме, Турциядаң килген аалҷылар анда кӧп полған. Анаң анда суур полтырлар. А мин мында кӱнҷек сырайым прай кӱнге чіли тоже прай хоостал парған. Анаң уғаа хынығ. Пеер чит килтір. Мында кӧзідіг тимнепчеткен туста хай пірее пічіктерні кӧргілеп таныхтап саларға кирек. Пістің чайаачыларыбысты мындағ сабланыс чолына кирген ӱгретчілері Хакасиязар айланған оол-хыстарны сах андох холдаң позытпааннар. Олар ӱр тус пічіктер пасчаңнар, чуртаста паза тоғыста кирек чӧптер пирҷеңнер. Пір сӧбіре осхас андағ ынағ чағын палғалыс полған оларның. Ариадна Николаевна вообще меге узун письмолар пасчаң, мына, кӧр. О, нимедеңер пасчаң ол анда? Позынаңар пасчаң, хайди чуртирға пасчаң, но ниме итчезің, хайди полчазың, прай. Ти пасчаң. А олаңай мына піди открыткалар пасчаңнар. Ӱлӱкӱннер. Я, ӱлӱкӱннерде олаңай. Мынзы Сергей Васильевич тоже вот записочки писал. А мынзы тоже Любовь Михайловна, Маша, Коля, піс, мынзы тоже Сергей Васильевич, Сергей Васильевич, Субботовская. Кӧр, уже ӱлтіре парған. Субботовская. А мынзы это, как сохранился вообще. Пістің же той анда полған, Колядаң. Хонғаным, ниме, Тачеев Николай Константинович, а, ниме, минің хыстарым прай Тачеевтер, анаң, ол Тачеевтер, ниме, тирге тадарлардың, ниме, аристократический семьялары полбаҷаң ма за, ол Тачихан тӧллері, ол анзы хаҷан даа меге сизіндірҷең не, мин же чабан хызыбын. Анаң Тачеев пірееде Тачиханны чоохтап чӧре халҷаң. Аннаңар, ниме, чуртас пістің, ну, ӱс хыс ӧскіргебіс. Палаларымның чуртастары, хайди тирге кирек, постарының чолларын таап алғаннар. Мин аннаңар ӧрінчем, парсапчам, хынчам. Мария Костаякова пістің хакас телевидениезінің ідӧк чағын нанҷызы полча. Ол хада тоғынчатхан ӧӧрен нанҷыларынаңар кӧп кӧзідіглер тимнеен. Ідӧк олардаңар газета пасчаң. Ачых-чарых кӧңніліг актриса полғанына ла чылығ сӧстер таап, оларның аттарын кӧдірҷең, театрға хайығ айландырҷаң. Пастағы чылларда, ниме, тоғынғанда, кізінің чӱрее, пары, анда прай чонға же сығарбассың, нимедір, ниме полча синің істіңде. Тігі нимедең хайдаң сыхчазың син, хайдаң кӱзелчезің. А анзы прай синің позыңның істіңде, позыңның аразында. Позың а чон аразынзар сығарға кирек. Ниме, ачых-чарых, прай, ниме, пасха нимелеріңні пісті ӱгреткеннер хайди. Театрны алтыдың, пасха нимеңні прай тасхар халды. А театрға килдің, а, ниме, сағызың, чӱрегің прай театрдаңар, тоғыстаңар поларға кирек. А мин іди чуртапчам. Чуртаста минің сидік тустар кӧп полған. Аннаңар мин чоохтабаспын. Анзы пірдеезі кирек чоғыл. А, нимеде, а театрда мин кӱстенчем чуртассар ачых-чарых кӧрерге, тоғынарға прай чӱрек сал, чӱрек сағызың, кӱзің, прай нимең, пӱӱнгі кӱнге нимең пар, син іди тоғынчазың. Пӱӱнгі дее кӱнде Хакасияның паза Россияның саблығ артизі позының ікінҷі ибі чіли пол парған театрында аймах ойыннарда араласча, аймах кизі-тоғыр матырларны киртістіг чайапча. Театр ӧмезіне чиит тӧл хозылчатханына ол ӧрінче. Пу хысхының пастағы айында тізең, чайаачының танығлығ тӧреен кӱніне удур, режиссёр Марас Чебур «Минің аарлығ тонағҷыларым» тіп ойын турғысхан. Анда Мария Костаякова ӧӧрелерінең хада пӧзік устарынаң кӧрігҷіні пазох ла ӧріндірчелер.